Sí, no me dejó buses. ¿Sabes tú, Julio? Niin, se ei panna sinne havuusille selkään. Ei siis sen ide istuks liian peale. No siinä on vielä havuuse ratta, se vankri, ratta võtmed vielä. No mujal pool ka mis mutrid, no selle peaks on kõik need laasti olid ise tehtud mutrid, mis olid nelja kanti, no siin on veel 12 sorti veel väiksemad. Siin on kõne tehtud lihtsamalt siin. Nüüd seal on veel lihtsamalt tehtud. On lihtsalt ainult ühe otsa ja on ka ainult tehtud vankri. Ja võti. Pane lahi uksed. Oota, käi, seal on seal kõne kumi veel saa. Oota, oota, siin on üks riistab. Oota, ma ei tea, mida seda on. Kas ta on mingi peegid sagalis oma pööda? Ei ole, ei ole. Vaata, ma ei käia ka siin ette. No siia käiale käib selline vänt siia külge. No see on kattimurdune, see siis siin all on veevann. Sinna pannakse vesi sisse ja siis see nagu vesi käi ja siis siit vändaseks tahakse veega ja see käia ka niimoodi lihvib siis. Ja siis teine hoiab niimoodi vikatik ja siis niimoodi. Ja vesi on jookseb siin kogu aeg. Ja siis niimoodi teritatakse. See võiks olla selline, asi võiks olla väga vabalt, et see läheb kuhjast muidu see heina kätte, et siis sellega nagu lõikad seda heina ja niimoodi lahti ära, et saaks kätte, selle jaoks on selline. Ma ei oska kata nii täpselt ütleda, et enam ei ole nii vana inimene, et teaks. Et sellel ajal ei ole... Samrestatud, et kui ei oska parandada, siis sa võtab ja näed ongi. Ma püüda siin saa puhtas paremini, see on näha. Versta. Olta saksaaegne. Saksaaegne kaart, jah. 20 liitri. Kaart 1941. On veel aasta arv ka peal. Pust! Aga kuhu mess sisse pannakse, tolle jaoks on suurem tünn niiviisi, noh ta vanast oli ikka puust, aga siin on praegus meil jahutuse jaoks raua on. Aga kuhu mess sisse panti, sinna panti rukki jahu, siis sinna panti kuum vesi peale, siis segati ära ta ja jäeti siis seisma nii kaua, kui ta jahtub ära, nii et saab pärmi sisse panna. Me panti pärm ka sisse ja segati tooga ära ja siis lasti kuskil nädal, peab nädal aega seisma, kui läheb hästi mõruks ära. Ja siis too panti tünni, sinna tehti tuli alla ja too kaas panti kõvasti kinni, kus kellelgi oli nii, kui tehti pajaga, siis panti tehti rukki jaus nagu, noh, nagu plasteliini ja siuke tollega mätsiti too äär ümber. No kui pajaga oli tule peal, siis panti see auku seal kaane sees. Ja seal oli, panti luud sisse koos varrega. Ja nii kaua kui keem oleks, nii kaua pidi tule segama. Ja siis kui keem ära läks, tõmmati varrast ära ja panti samamoodi too punniga too kinni auk. Ja siis seal tuli toru välja ja siis tulebki siia jahutas. Ja siin on küll vesi sees ja siit alt siis tõeb välja ja siit tõeb siis jook välja. Et ta on nii visi. No siin mõdugi jah, see oli suuremat sorti. Aga mitu korda sa puskarit läbi? Aga noh, vilja oma peab kaks korda ikka läbi ajama. Esimese korraga ta tõeb siit kui hägune ja lahja. Ja siis teise korraga saad see puhta... See sama, mis see tunnud... Ja tolle paned siis uuesti sinna... Ei, alguses paned sinna sama katlusse, kus mess oli sees. Ja siis tolle samamoodi läbi torude uuesti. Ja too puskari oli, mis algul tuleb... No too nagu jah, rohuks rohkem niimoodi ja... Ei no toda ei ole... Määrimiseks, et ta... Määrirohi, et ma arvan. Määrimise rohi. Noh, siin on siis... No muti lõksud või väikilooma lõksud, et see käivad ka siin niiviisi lahti ja siis siit siia läheb sööd peale. Tule keelki üles.
ja siis kui no mingi pulk on et ma näiteks siis kuidas loom vahele jääb et no saab näel tagal et nagu ta läheb siia siin seda sööta sööma ja näed kui seda liigutab nii ongi vahel näed enam välja ei tule no siis siin on muti jaoks no sama süsteemiga ja siia läheb sööt peale nii pidi parem võtta nii siia läheb lõksu taha kinni ja mut nagu sealt tuleb see pannakse niiviisi muti auku tuleb ja hakkab sööki sööma ja siis liigutab ära ja jääb siia vahele selline no aga muidugi selle lõksuga viiakse sellise tuhkruga kinni nagu siin on no siin on neid suuremaid selle raudu aga samamoodi käivad aga ja see on kahepoolsed no, tugevamad oled no, oleks, ja siis siin on vahkeli suurem no siin on roti lõksud nüüd siin käib eduga see need tuhkrad on nagu oma tehtud või? No ja siis siin on lapatsi puudu söögi lapatsi puudu mhm see ongi see on niiviisi see on tagu pidiselt see ei jää siia taada hästi kinni või jääb ka ja selle külge pannakse siin on pandud jah traadi külge siin on sööt ja või jääb kui rott paneb kogu lõksuga midagi ja no siis pääseb ära ja siis näed saab niiviisi kinni siin on teistmoodi plekiselt tehtud ja see on sama süsteemiga läheb selle kõige pärast siia kinni no siis siin on tehtud väikene puur see ei tööta jah aga muidu see käib siia üles sööt on siin läheb see traadiga see ei tööta hästi